Gumi buduh. Cek aruh, cek ngaku-ngaku Betari Uma, ngaku-ngaku rabin Betara Siwa, dija ada unduk Betara gelem. Ada sing unduk nika. Pas mobog raga jero. Aduh, dija tiang uluk-uluk kuda ya ngaku-ngaku Betari Uma, ngaku-ngaku rabin Betara Siwa. Nah, Betara Siwa nika sang pralina, pelebur di jagate. Yen ragane gelem jak lebur kan gelem seger oger ampun jak aruh jak nguluk-nguluk raga jerone mriki. Titiang nenten ja nguluk-nguluk jero panganggen. Sayuwakti titiang wantah Betari Uma, rabin dane Betara Siwa, sungsungan krama ring mercapada. Cenek, cenek, cenek tiang sing ugu, sing ada unduk. Berah, jani nak bebiasa. Ngakui anu, ngakui kene, ngakui keto. Bang misi kan tetujone. Arah, tiang. Adan tiang Ida Riangon. Jengon. Ya, diastun jerone ngaku Betari, sira adan Betari malih Dewi Sri kenten, Dewi Saraswati kata ja tiang ten ngugu. Tiang musai kena uluk-uluk. Ibi tiang kecari ke mengalih tiang Dewi Sri ten wenten, ane ada Mbak Sri. Oh, kenten mungkin. Begitu ibi tiang alih masih Iluh Sri, aja Iluh Sari, sing masih ada apa cingak tiang medrep di cari ke Iluh Sari enam mana ada mungkin kata. Arah cak. Pas kene raga. Matah, matah kelur. Raga nguluk-nguluk tiang. Tiang Ida Riangon sing ja percaya. Inggih jero, jero panganggon sampi. Sayuwakti titiang puniki wantah rabin Ida Betara Siwa, titiang puniki mawasta Betari Uma. Sarat pisan, sarat pisan manah titiang jagi mapinunas ring jerone. Picayang titiang ketelan empahan lembune punika anggen titiang tamba mangda Ida Betara Siwa sungsungan krama ring jagate sami mangda mawali ka jati mula, seger oger sakadi jati mula. Titiang madiolas. Yadiastun jiwa pramanan titiang yen titiang ngentosin, titiang sumanggup. Aduh. Jani bu sing ada, sing ada, kata, sing ada. Tiang sing ugu, sing ugu, tiang sing ugu. Inggih jero, diolas, diolas pesan picayang titiang ketelan empahan lembune punika. Titiang nyadia ngentosin antuk jinah, antuk mirah, napi malih antuk emas titiang nyadia, nyadia nagingin pinunas jerone, yening jerone kayun micayang.